Mngo unika 200 euros, wala katsina hata euro, ye mbe 5 euros umlekeze mbapvi ye journée yahe undre mbendru yale. Yode namna. وأحسن كما أحسن الله إليك. Karuna hamba no, zila ngudjihundriyo, zila ngude umniko, zila Mngu katsumnika, hafikiri uka zila hadjinika. Yeza dunga pvala hindri ni Karuna. Mwenyezi Mungu narehemu. Subhanallah al-azim. Yeza dunga pvala hindri ni esheleye ze minuiti bo watukufu wa kheri wa imani. Yeza dunga pvala woyi Karuna. Hafanya, Mwenyezi Mungu hamba harimwa ye Qur'an. فخسفنا به وبداره الأرض. Na pvala raha yedja zamisiwa pvontsi harimwa ye ardhwi ili mwelewe exemple uzamisiwa iyo. Pvala ngapvo Waisilamu, waka udo tamani, wake hama Karuna. Wakane ze mali za Karuna. Na Karuna kadjaka usaidia. Ye katowa. Apvo ngutsodja ngamiziza. Ze mali zila. Wizo wizo. Uko katsutowa. Sha hatsobakisa nizo no utajiri. Kautsina mali. Basi Mwenyezi Mungu hamba فخسفنا به وبداره الأرض. Ye masihu, le tasika lidjadja. Karuna wo haka harimwa entsi ya Egypte iho. Pvoko mahala iho ngiyo awatapvasa ngahudjulao mahala iho. Pvoko hata tsendo mahala iho tsende tsihuono, mimi nakantsi pvanu nimwambiaoni. Ha? Tsende tsihuono. Mi handza hena ndrongo nizamba undru enda nezione. Tsende hata pvahanu ye nyumba ya Karuna yakaya Miswiri, Egypte. Tsende hata mahala iho, tsende tsikauono pvahanu yapvo. Ze nyumba izo zakauzamisiwa no muluku wa Karuna. Wakauzamisiwa. Ze nyumba yadjaza ze mali zahe izo. Neze chantier tsidji association za mali izo, Mwenyezi Mungu hamzamisa neze mali zahe. Pia, kwadjabaki hata. Hatso amrishe arudhwi, yambwa khasf. Ye arudhwi ibuha, ivuru ze nyumba zahahe, na Karuna ngu harimwa ye nyumba hakantsi, ngu plane neze planeti zahe, neze mali zahe hadja djuhe pvo tasi yado djifahari, Mngu hamzamisa, ye arudhwi itsobuha djau, ivuru ze nyumba za Karuna, neze mali za Karuna, havurwa nizo udzuba. Rrrr. Randzo usiku wakati Mtrume Musa tapvaha nge djumwa tso dzuba, rakadja waswili. Kadja waswili. Yapvo hafu ngutsobihu. Nge hafu, hafu. Sha pvwasa ngo kaburi. Le kaburi lahe ngilo harimwa ye nyumba yahe iyo, neze mali zahe izo, na utsoadhibiwa no dzuba hata mpaka de ntsu ya kiyama. فخسفنا به وبداره الأرض. Mngu hamzamisa, arudhwi ibuha, adzamiswa ndani pvapvo, neze mali zahahe, hata mpaka de ntsu ya kiyama, nge yapvo ngutsobihwa no dzuba, no dzuba, ngutsodzuba iho no bihwa, no adhibiwa hata mpaka no usiku wandru wadjoka uroha ho kaburini, ndapvo wadjoka uroha harimwa adhabu, hauka pvo nge djumwa tso dzuba no bihwa hata ntsu ya kiyama. Haizo, iyo nde namna nakandza mwelewe, inu numéro 4 inu na ivumbuwa pvasa, oharimwa ze alama 10 ndziro nkuu zahe kiyama zivumbulwao, basi ye numéro 4 ngapvwadjo uzamisiwa ntsi, pays, harimwa ye Europe, harimwa ntsi za Kiarabu, na harimwa ntsi za sa tsena zitso za Europa na zitso za Kiarabu. Ngazidjo uzamisiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo zizamisa. Apvo risarelewa, ye namna uzamisiwa, Mwenyezi Mungu narihifadhwi, ba pvo karitsudjuwa, eyo ngedjo kaudja ndini tsena, la hawla wala quwwata illa billah, karitsudjuwa iyo ngedjo kautrende, Allahu a'lam, mi ntsudjuwa. Iyo ngedjo kautrende, wandru wotsodjuwa hambilwa uka pvanu ntsi fulani izama. Ayi, izama, izama. Itsozamisiwa, na pvo riwono mna exemple, nyumeni pvanu, bese mwono ye tsunami, mtsoona dudja, lo bahari nili heya Indonésie, lizamisa wandru, abese mwono zindrongo zila, wandru wazamisiwa, le dudja lila laheya, lazamisa wanadamu, wandru wazamisiwa, abese mwono ka nyumba ya bâtiment idorohorwa djau, bese mwono zindrongo izo, bâtiment ikaurohorwa djau, na magari ya mabisi, yadorohorwa djau, hama mna yembe, na mna manga, na ila bâtiment nkunku, wala mna exemple mtiti, ila nde bahari itsodjuwa pvala, mna dudja mdzima tu, aheya pvala, ntsudjuwa yawona pvala ngudopvi, yawona ze habari izo harumwa ze télé ngudjo niti na j'aime pvala wo commentaire, yeka utsoone zadjiri Indonésie la monde tsunami, bese mwono tsunami zadjiri, ilo dudja, eka ngono ze vidéo litso laho baharini dja ulika uheya, hata ze caméra ze film, ntsudjuwa kaka mndru yapvo yaziwona. Tsudjuwa ka mndru yaziwona, ili ndjo harumwa numéro 5, kanga mndru yaparo na ze video, mndru yawonao ilo dudja dudja, litsozamisa mdji, wandru wazama wako plage, ngapvo wakato plage. Hawatsoona le dudja tsilo ngadja, ngapvo wata wako plage, ndo plage. Ngwayelao tsilo lidja basi. Lidja litso ravagé ze nyumba, liheza ze bâtiment ne magari, basi, wazamisiwa wafu. Zihwi na zihwi za wanadamu, harumwa dakika ndzima, subhanallah al-azim. Narendza. Narenda. Numéro 5. Ye numéro 5 ndayipvi bo fundi harumwa ze alama 10. Apvaha namnote numéro 5. Namnote apvasa numéro 5. Ye numéro 5 ndayipvi zinu. Ye numéro 5, Mtrume salama yaivumbua, hamba الريح لا تذر، الريح لا تذر نفسا مؤمنة إلا قبضته. Naritiye numéro yapvo 5, ngasina 10 choses. Ye numéro 5, Mtrume ngwelezo, ngapvwadjo udja upepvo. Upepvo, le vent. E mna upepvo uwo, haina isilamu udjo remwa ne mna upepvo uwo, ngudjo hufa. Ay. Ya Latwif. Bofu. Haina isilamu udjo parisiwa ne mna upepvo uwo. Bofu, ngotsewo, ani mkudjoka, zembine zite sawa. Mkudjoka fanya. Fundi ya ni tu rigoles. C'est ça. Pvwasodja mwana upepvo, mwanava, Mtrume nde wambo riha. Haina mndru isilamu udjo komelwa ne mna upepvo uwo, ngudjo hufa. Ay, du vent. Ye kafiri, kana hufa. Mna upepvo uwo kana ukomea mndru kafiri, kana hufa. Dje, hauka pvanu le djudju lidjoka uvuzilwa. Le trumpeta mdungu esha lidjoka uvuzilwa, tururu wandru wafe trumpeta ilo. Kapvwana uka isilamu duniani, ngwadjo ufa pia. Lale djudju ledja vuzilwa. Hai! Eni mndru nale mnanko uba fundi. Pvanu Waislamu wadunga amba ngarilindao hata riwone le djudju, riwone ndadjale. Undawe. Pvanu ngole ndwendi. Pvanu eka ze alama nkuu zandisa. Ye dunia isange isao, kapvwana uka hata isilamu duniani, hata, hata. Ngwadjo ufa pia. Suwa, ngwadjo hundre wa harimwa zentsi, zizidjoka uzama, wazame. Bofu, hawi. Suwa, zentsi zidjoka uzama. Ngwadjo hundre hapvo hari yapvo Waislamu, wazame, wafe. Suwa, nde mna du vent uwo, mna upepvo uwo, mndru yavure mna vushe, wafe. Wafe. Wandru wafao. Nde mna upepvo uwo mndru ngufu, kapvatsi isilamu udjo baki. Mtrume alayhi salatu wassalam hamba ukana, لن تقوم الساعة إلا على شرار الخلق. Au kama qala. Mtrume, le djudju kalina uvuzilwa, mpaka owadjo ubaki nde wandru wayi wa mndroni. Haina mndru udjo kana mo. Le djudju livuzilwa, uwo mndru wa mndroni. Ayi. Mratsi lo djini katwama uka Mngu nanike maha hata niwaswili wakati le djudju lidjoka uvuzilwa. Wenda pvo ngodjoka mndru wa mndroni. Nge bidi yo ufe, ra le djudju ledja vuzilwa. Ayi. Bon. Pvanu eka mndru ngudo djini katwama uka ngulindo yadje. Yadja, ndadjale yadje, yalinde izo. Yalinde le djudju lidje livuzilwe. Baada yapvo mndru ngudjoka undja mndroni. Za barindi, pvoko Mtrume nde hamba, لن تقوم الساعة إلا على شرار الخلق. Le djudju ilo kalina uvuzilwa. Badi ya ukana haina udjoka duniani, yaishiye le djudju pvo lavuzilwa, uwo mndru wa mndroni. Yewa. Makafiri warufu. Yeka mi ngamswali ndjafa, tsibaki hata le djudju liremwa, tsidodjuwa tishedjuwa, apvo mndru wa mndroni. Hayi! Apvo mndru wa mndroni. Apvo hadisi yo mndru wa mndroni. Lazima ufe, raha le djudju ledja vuzilwa. Leo hadisi, il faut ufe, raha le djudju ledja vuzilwa. Seka ngawe na muha hata le djudju livuzilwe, apvo mndru wa mndroni. Ilo ngalidjo vuzilwa, owadjoka duniani nde wandru makafiri basi, makafiri warufu. Makafiri warufu na Mayahudi na makafiri warufu. Basi. Leo, narendza tu. Ayizo. Apvo numéro 5. Ili ndjo undjiyo harimwa numéro 6. Ye numéro 5, uharimwa zila alama ndziro zahe kiyama, Ngawadjo udja wo upepvo uwo, udjo udja wandru wado wishiya, ngudjo urenga o Waislamu, ngapvo makafiri wadjo do hufa, sha upepvo uwo ngaudjo urenga spécial o Waislamu ngwadjo ufa wendji, wafe, wakati ye makafiri wabaki ndro ndro ndro, wendelee wo ukafiri wahawo, ne zembi, ne ze kufuru zahawo, ili ndadjale yadjo uroha, ili she inyama shirohe, ili ze habari ndziro izo zandise, hauka pvo lazima wala walo waamini wapvunguziwa hunu duniani watolwa, haizo Mngu narihifadhwi, yapvo ntsudjo upepvo uwo enga udjo ka uroha ndini, Allahu aalam. Ntsuka uwo upepvo udjo ka uroha, urenge ze roho zaho o Waislamu. Sha mna suala mtiti ili nendeleye, e numéro 6, apva mdjo dja harumwa e numéro 6, nde numéro 5, apva mdjo dja harumwa e numéro 6. Sha mna suala mtiti nidjuzisa. Mna suala mtiti mtsodjuza. Itsike pvanu wade wa corona, isha pvahe fundi ngudjo ka utrandru harapva. Yaani, no wadja mafundi tsuho, ne tale tsuho, atsandisa utriya wantru hara, atsandisa urisidza wantru. Tsi si risidza be, mwana question mtiti après, nidje numéro 6. Mna suala mtiti, itsike pvanu wade wa corona unu, mana nga o Waislamu ngwafo wendji harumwa wade wa corona swafi. Waislamu ngwafo wendji. Ngono si wa Komori wafu wendji ze ntsu zinu. Harumwa e corona. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Warabuni, Waafrika, no ngwafo wendji. Ngapvo makafiri wafao, sha hata Waislamu ngwafo wendji. Halafu itsike pvanu e mna corona woyi, hadja handisa upvunguza o wandru, uka pvanu ze ndrongoo nkuu zila ngazidjo ka handisa tsi hale yapvo, itsike pvanu wandru wandisa upvunguziwa, tsi hale yapvo rishe ko Waislamu, wapveshwa upepvo, wandru wafu, ili ze habari zahe she nyama shidjo uroha, ndadjale yarohe. Yaani, ntsudjuwa, sha mtsorenga na exemple nambe, itsike pvanu wade unu ngo udja uravage, uravage, uhose, hose. Lewa hadisi. Udje uhose, hose, hose. Eshele, mratsi djambaka, fundi, tu nous fais peur là, tu nous fais peur, amtsodjuzisa, sha uwo mna ndrongoo ndjuzisa, uwo mna question, mratsi djambaka pvo ngamtriyo wandru hara, uni sirisidza wantru be, nisidjuzisa yaani. Uka, amtsona pvo ngwafo wendji, wendji, enu siku ngotso ishiya, ndahupvini wafu 100000, ntsudjuwa kanga mwana uza bada, ona, apva wandru watsodunga, kani, tsi nda ila wafa wararu wane, sha pvaho ngotso ishiya, tsidji corona irenge 100000 personnes wafu, ngotso ishiya, tsidji Angleterre 100000, tsidji ngotso, Marekani 300000, ah oui. Ngotso ishiya, Marekani wahafa 300000, ena mtsona ma, itsike pvanu corona wendo la mna upepvo handisa uravage randzi, ntsudjuwa mtsoha, mana ngwafo wendji. Ntsudjuwa kanga mdungo dunga ze télé, ze information. Ntsudjuwa, sha uwo mna question, eshele mratsi djamba wantsi mtsauhara, sha mimi ngamtso imagine mimi randzi djana nakaheleza na miloka, izo zidjiri Farantsa bo fundi za hele fumée, ye dukhani raka hivumbuwa, uka ngedjo ka ulaho mbinguni dje, rambiloka Farantsa djana ze, yaani, rawona harimwa ye BFM TV ze reportage, rawona tefe zaka upveni, waka ngapvo mahala haroha djosi. Yaani, wo mna mfano, ikadjalo mbinguni sha la mahala tsi ndahupvi, litsoba ya ze mbingu tsidji liona ndahupvi. Yaani, mimi tsandiso djifikiri, ha, wana te dukhani, tsiyo mndru ngutso isha wana dukhani, wandisana, wana morso, wana morso, e dukhani, wana morso. Mndru ngutso isha ze alama ngatsi ngwandisana morso, morso. Mndru ngutso djuzisa, izo. Yende mana mimi nadjuzisa, mdjo nisamihi, sha tsidjuzisa pvanguka. Amtsona mambo ngwafo wendji wade unu, yaani, e unu tsi upepvo. Yaani, amtso wadjusa kaiba inu tsi qualité ya upepvo du vent. Hauka ni virus, itsungo henda. Yaani, mndru ha respire. Yaani, ndi mana ndjuzisao. Bofu no, ngamdjo nisamihi, ile ndjo ndjesha, amima mdjuziso e suala. Uka mtsona na alama wandru wonesiwa hula, ili wandru waishele hula. Sha mimi mtsungo djusaka, iba nu ze virus zini, iba untsi upepvo. Iba untsi daula upepvo mlongo djoka udja urenge wandru wendji wado hufa, hata idjirenge Waislamu pia wafe. Ni makafiri ngwadjo hufa, sha ngwadjo baki wendji tsena makafiri. Sha Waislamu ngwadjo utimu kamili. Halafu mtso djuzisa ka, bali bana mtsona ze virus zinu nge tsunga milo upepvo. Mndru ngutso daye mbuwa, hubuwa hurespire. Bali bana mtso milo ka ye corona, mtso milo ka wo upepvo. Bali bana bali diva, mtso milo ka, bali bana corona, wo upepvo. Bali mtru mamba kotokolo, bafa mtso djuzisa, iba intsi de zila qualité za ho upepvo zandisa hamba pvi, mndru ngutso respire, wala hasumpiza 10 personnes. Bahe mtso wala hasumpiza 10, usha 10 wafu. Bahe tsidji 15 wafu, kuyo upepvo. Hau bane corona inu ndi yesumpiza, tsi ndo upepvo, amtso muzisa, yetsi upepvo. Hau mndru akohowa, yetsi upepvo, mtso sha mndru akohowa, tsidji ndi, halafu upepvo ula urende dje mndru. Ngandzo mndru ahime 100 mètres, za bari ndi de zemfia, eba ni zemfia yetsi upepvo. Mtsungona kauma upepvo zemfia, reka ndo hanywa nyi yo mfia, mtsungona mani tsungu sumpiza wandru. Hamdru katsu respire, wala ngwandzo yatrilwa atidji oxygène, oxygène kapvatsi, uko desinfia. Halafu, ya desinfia wo pepo, halafu mimi ntsudjuwa nyinyi, sha mtsodjifikiriya mimi, ya ukaba mi kadorenga ze ndrongo léger. Haina ndrongo za kiyama mi kadozirenga léger. Ndrongo za vumbuwa kiyama mi kadozirenga léger, ukana mrilawe, au ka wandru ulama iho hule kiyama. Mi ntsi harimwa wandru wadunga mbe iho hule. Ntsi harimwa wandru wadunga wona uka iho hule, wadunga wona mza. Mimi heka tsono mna exemple mtiti, mi undja harara. Au ka Mtrume sallama, eka hawono wandisa upepo na cyclone na fidjo na gwagwagwa. Mtrume weza rambiye ndo msiri na undjilo wandru, hambiye maswahaba uka ngami mhara. Itsike Mnyezi Mungu hambiya Israfil yavuziye le djudju. Bo mtru iza djiri ndi, yetsoka mhara. Eka Mtrume isha ibe, mvua, ucyclone, upepo na gwagwagwa. Mtrume tso weza ndo msiri na parwa ndramdje, erere, rombe Mungu. Iza djiri ndi, itsike pvanu Israfil hasa hambilwa ya ivuziye, ya tere le djudju, edunenge sawa. Wo Mtrume. Fatuze si sirilwa harumwa eza maza mwiso. Wo Mtrume wakati uwo, ngodjo si saba hari wona zila preuve na zila alama. Hayizo, apvasa ngamdjiyo oharimwa e numéro 6. Ngamdjo harimwa e numéro 6, yapvo apvasa sa tsimnikani e numéro 5. Nde yaho upepo, sha mtsodjuzisa, bo fuyo, mtsodjuzisa mimi, mratsizo djipanike, samba mdjuziso mimi, samba mdjuziso mimi la tête, sha tsidani, sha mimi ngamdjuziso sur la tête, ka, itsike pvanu corona ba mtsongo nange tsungo hendjeza, henu siku yambilwa nge pvunguza ungu tsona ridi hendjeza upepo wasa tsena, tsidjishini ridi pvunguza dala walifanya vaccin, wadja yasa tsena, wadja wa Angleterre, waridi wadja tsena, tsidji Afrique du Sud, haya ze raporo zikazibulwa, zandiso balwa, tsidji dje ze Carrefour wandru wadobuliwa ta 20 heures, apvaha 18 heures, apvaha mtsongo ba, dani, amtso ishangu ngwafo wendji, Marekani basi 300 000. Wa dépense 300 000. Harimwa uwade uwo, yo Marekani basi, amtso isha, pvanu nge tsungo renga nombre, ngotso isha 100 000, 200 000, 30 000. C'est vrai. Amtso isha, mtso, tsike pvanu wo pepo unu udja ngo pvunguza we dunia, tsike pvanu ye kiyama isa ngendo yahise mana, amtso isha ngwa pvunguzo wendji harimwa dunia. Non, mi ntsomba blague. Yetsi ndrongo ya blague utseha, mi ngambo sérieux. Yetsi ndrongo ya panique, sha ngambo sérieux, mimi ngami hora. Itsike pvanu inu idja nge pvunguza we ye dunia. Ukambilwa ngo djoka, ube usho upepo wafi. Halafu mi ntsufikiri upepo uwo, kamuna upepo hawa, mdjoka upepo, sha mi mtsodjiri marike. Ipvanu upepo unu, itsike pvanu corona inu ya, heze mfiya zi, itsike nde ze qualité za ho upepo za kovungulwa, zidjoko dja ziravage, wandru wafe wendji, pvo ye kiyama yandzo yandise, halafu wandru wadja ngwa hosi wawo, ile Waislamu wadjo hufa, wadjo urendadje, yani, ile Waislamu watimu. Uka ze ntsi za kiislamu ngwafa wendji pvao, mtsongo na ngwatsungo hosiwa, ngwatsungo ravageo. Ze ntsi za kiislamu, wade undjia pvao ngo uravageo, ndo ngwatsungo ravageo, ze ntsi za Europa tsena Waislamu pvao, ngwatsungo ravageo, no wade pvao, ngwatsungo ravageo. Halafu mtso makafiri ngwafa Waislamu, itsike pvanu inu ndo ula upepo wandisa doucement, halafu udje ureme mdziro utimizo Waislamu pia. Le wanaharamu wa Dajjal djo uroha. Na rendza tu. Numéro 6. Pvanga wadjamba fundi ha répéter. Ok. Ntsidjo répéter ngodjo leo karina kahenda wakati mwindji ili o wakati ngodjoka isa. Rebakisha na 15 minutes ili nivumbue ze baki. Ngaridjo harimwa numéro 6, ne 7, au kabo déjà pvasa, risa rivumbua ze ntsanu, ribakisha na ntsanu. Attachez vos ceintures. Ukana ngodjuwa ka leo ngarandzao ripveze ritimizi, leo darasa ngiyo na kabula, si ufanye darasa 20 heures, ya uhisa 22 heures au 23 heures. Sha leo rifanya 18 heures, ukana ngodjuwa leo, ye mashababi, no wadzadze, ne ndini, ngwadjo kandza wadunge, o mpira wahe, wa l'OM, Marseille na Paris, he, apvahe fundi. Kudjoka mi mndru wa Marseille, mi Marseillais wa kweli, mi tsi Marseillais wa ndrabo, mi vrai Marseillais. Ukapvo lazima usiku wa leo, nishangiriye Marseille, sheleye Paris, djeri watubise, waonese tubu yahao. Napvo tsishiya hari ntsudjuwa, bo fuko ndele darasa, mwendele sho mna exemple mtiti, nyi wandru wa Paris, mtsudjuwa hausi bo fungo riengo, ashe ntsumuyenga nyi wa Paris, pvanu mi umwandza nyi wa Paris. Mi humsouteneni wandru wa Paris, équipe ya, sha eka idja Marseille, yapvo namtrao. Mapvi namkarazi. Eka Paris nda nyina kipvindru adji amdjo msouteneni. Ngamdjo nda nyi kipvu ya Angleterre, ya tsida hobini ça va. Amdjo djo ni msouteneni. Sha eka idja ngamdrao nda nyina si. Ayi. Amdjo ka urantsesha hangu ni soutenir mndru. Mapvi namkarazi. Iyo tsida namkarazi. Mapvi namkarazi. Ayizo, namkarazi. Ayizo apvo nde mana, watukufu narendza. Yapvo darasa ngedjoka isara ka pvanu, tsihale pvanu, ukapvo mi ntswandza nibaki odahoni ndo angalia, ani djau, sha pvo ngodjo nge bidi ni nidjiprogramme ndrongoo na haiba, na haiba tsena. He. Bo fu, pveza wendza tu, na rendza tu, shele bo watukufu. Wapare ngwadjo unerveha, bo fusi udjuwa. Badi pvanu nyi udjuwa, nganyina majoueur bo mlona mapesa ya Qatar. Mtsongoni kwa Qatar mwahula majoueur. Sha ye majoueur wa wahindru kwa kamdja paro waswili, baba hanu mwarenga ku Ligue des Champions. Marseille eka wahundru ya Arabie Saoudite wairenge Marseille, apvo ridjoka, ridjo mtubisani. Sha pvanu nyinyi, pvanu mana mshinda wonde mapesa hanyu, sha pvanu tsi ujuzi. Mbapvi yena mtre na mdaze. Bo fu, non, non. Mbapvi yena mdaze amwendelwe darasa, sha mwandzo ntre mna pwe nguo, ka pvanu mi fundi, sha toujours mi sportif, man. Nyo Marseille mdungo rishangaze, mwari menace. Si mahodari, yena mre nyinyi riwone kamdjoka mahodari. Mana mlo mahodari mwende mwarengeze milioni mtsukede mwehula majoueur wa Brésil. Eka udangaliye équipe ya Farantsa ngotsonda de ma milliardaire wahe dunia ndo wahulwa walo pvale. Lafu ngamdjo kodja mlo rishangaze bari mtowa mapesa mhulu. Badi hata Marseille kari hundru milliardaire msaudia wala hupvini. Hadja rihulu majoueur wararu na watsanu mahodari. Etso djoka ma champion harumwa dunia. Sha sisi wandru wahulwa ha 5 millions na 10 millions euros. Lafu ngarawa ni yawo. Wandru wahodari. Uka ngwarao heze nvu zahawo, neze ndrongo zahawo. Sha nyinyi ngamroha mapesa ya Qatar ma mendji mendji. Mwende mrenge mndru wa 22 millions na 200 millions na 30 millions. Nyinyi kamtsudjuwa mba ndrongo, ndeze mali zahanyu ndezi rawo. Sha tsi ndanyi, sha warawo kweli, Marseille. Uka wo kwadja hula majoueur wa 200 millions na 100 millions na itini. Wale wadesi. Bo fu, non, non, lazima nike sérieux, Marseille, l'OM. Ayi, wandru wa Marseille nganyapvo kamtsi yapvo. Eka wandru wa Marseille nganyapvo. Oui, lazima nimwambieni vérité. Lazima nimwambieni vérité. Mdjo kanga wandru wa Marseille wadjo unervea, sha lazima mdji énervé. Oui. Mwambieni yo de vérité. Na mtso, kaka mwandzo mdo swifu wa mndru wa hani majoueur wa huwao, na mlendere parisa mndru mhodari, mdo na mapesa, rihule majoueur mahu, mahu amadai. Sha eka utala, utala hindri. Nyi ngamtsungo tsa majoueur wa 22 000 na 100 000. Mdje mdori bazizi, mazizo nda. Hayi. Nareza. Numéro 6. Apvanga mwenzangu bwa tukufu numéro 6. Numéro 6. Ye numéro 6 ndayi. نار. لطيف. نار تخرج من عدن. Oh. Ngapvo mndro, sha unu ndo djoka uka wa mwiso. Sha lazima nitie harumwa 6. Numéro 6, chez les minutes. Numéro 6. Inu nde djoka uka dernière chose. Harumwa ze alama ze 10, ye 6 inu nivumbuwa, inu nde djoka uka dernière. Inu nde djoka uka dernière. Nde djoka uka dernière. Enda yi, djoka uka dernière. Djoka uka dernière. Mndro, Mtrume hamba نار تخرج. Unu mndro udjoka uroha Yemeni. Ho baharini, Hadramaut na Aden. Omndro uwo ngaudjoka uroha, utrendeze dunia kamili. Ya Latif. Bofu, moro usilawa, utrendeze dunia kamili, kapvatsi uziya, hata mpaka ndo bangoni kiyama. Hoziya yapvo, ndele djudju ngalevuzilwa. Moro, mndro. Tsi mnadzaha, wo mndro udjoka uroha, udjaze, ho mayinguni, no pvontsi, omndro wo ubaliye ngodjao. Ani ula hunu ngodjao. Halafu wandru piya ngwarambiya we dunia. Hayina mndru ulo pvahanu ngurambiya. Kapvatsi ukantsi, kapvatsi hula, kapvatsi ure, omndro wo ngautsungo bala wandru. Mtrume nde hamba nar. Apvo ngatsungo rambiya we kauha, ndo mndro netawe. Rihimi, wo mndro uhime. Wo mndro utsohima mbapvi. Riwone waridi wavansa wo mndro tsuwo, ridi rambiya. Ti, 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 ti. Rende hata wandru rihime mbapvi, wo mndro uhime. Tsuwo, wandru wadu rambiya. Mndro. Yapvo kapvatsi mndru udjoka ukana haja na mndru mshe. Au yakane haja na mndru mme. Au yakane haja na mndru mze. Kapvatsi ulona haja na mndru. Hata. Kapvatsi. Wo mndro. Mtrume nde yazamba narun. Wo mndro wo ngautsungo roha utrendeze dunia. Hata ndahu, hata le djudju livuzilwa. Ngwatsungo trilwa uhara, wandru walo duniani wakati uwo, kwambilwa kade makafiri. Ini Islamu ngudjo ufa, apvaha le djudju lidjavuzilwa. Zetsimwambiyani, hayina Islamu lazima afe ra djudju djavuzilwa. Wadjo dja mno pepo, wandru piya wafe Islamu. Wadjo baki le makafiri. Apvo ngwatsingo trendeziwa ha uhara. Kapvatsi hula, tsi hunwa, tsi uvumwa, wo mndro wo utrendeze dunia kamili. Pia, re Europa, re Afrika, re Marekani, re pia e dunia ngetsingo trendezwa na mndro, wo mndro wo ubale wandru, wandru warambiyo, wandru watsorambiyo hata, wala ngwadjo hula wo mndro udungu wandru hata, wandru warambiyo hata no mndro ula wandru, ye mindru ile mewa djivuri ze mndro katsushinda, mndru ado tapala pvontsi ngwendo wo mndro udungu wandru, wandru wandi ngwadjo enda hata walemewe, mndru adjivuri za ngwatsungo tapala pvontsi, wahini mndru ngutso tawa wo mndro uwo, wandru walemewe, wakati yo ndapvo wadjo kahishiya le djudju livuzilwa. Ika wo mndro wo baliyo wandru ngwendao, ngwendao, hata wandru walemewa kwatsina ntsida ziungo zisa zitimu, wakati yo Mnyezi Mungu tsina zimshindao. Ndapvo yadjo kahambiya wola daika wambwa Israfil, yavuziye le djudju, le lambwao nde le trumpeta. Lila wandru wadjo kahufa. Sha tsi nda lila laho uhara. Hauka uhara pvo usa livuzilwa wandru wandje harimwa uhara. Ngalidjo uvuzilwa wandru wandje harimwa ula uhara. Yapvo iyo raho mndro wedja roha. Le djudju ngalivuzilwao. Wandru wandje harimwa uhara. Yaka muhamili yazaye direct pvala. Ye ulo na 5 mois, ngudjo zaya direct. Mndru yarantsi mwana rambiyo, ah oui. Même tsi mpaka ukane 8 mois ou 9 mois, même ngawe na 5 mois, ngotso zaya pvala direct, urantsi mwana urambiyo, weka ngawe na mwana wa 4 mois, ngotso zaya, eka mwana, hayina mndru, wo uhara wo usa undjiya, ze roho zitrawa, mndro udungu wandru, we haidisi ndziro, ye dunia indjiya mbihanyo, hayina mndru arambiyo, kapvatsi uhimo, kapvatsi urongozo mndru, kapvatsi ulo na haja na, hayina mndru atso rambiyo, eza djiri ndini, netawe, netawe, umndro tsuwo, umndro tsuwo. Ah, wola nge muhamili hazaya, harantsi mwana, ye ngwandzo arenge mwana rende, ye mndru yandzo adjitapiliye roho, kapvatsi za udo tsaha mwana. Eni mndru arambiyo ngutawe, mwana hangu ngulilo, mndru katsina djana, mndru arariye mwana ngu netawe, o mndro tsuwo. Inde namna dunia idjo kaukaya, نار تحشر الناس, wo mndro udjo kaubaliyo wanadamu, utso wabaliya, ha uhara, na massacre, na tabu, na souffrance, hata Mnyezi Mungu ya amrishe daika wambwa Israfil, yavuziye lila djudju, yavuziye la trumpeta, wakati uwo eka hasa halivuziya, wakati uwo Mnyezi Mungu ngurambiyo uharimwa ye Qur'ani, yapvo yende numéro 6 ya alama, apvo baki nne, shele matsoba yeze nne, randja timizo wakati, ze minutes zila pvala, zibakisha na 10 minutes za kamili, sha pvanu ngami harimwa numéro 6, yapvo randja dja harimwa 7, ne 8, ne 9. Sha harimwa 6 inu, tsambe inu nde djo kauka dernière. Harimwa ze 10 signes za mwiso, inu nde djo kauka ya mwiso. E ya mwiso swafi ndo mndro unu. Ndo mndro udjo kauroha wa mwiso, ubalo wandru direct, ngele djudju livuzilwa. Halafu wola daika wambwa Israfil, ikasa havuziya le djudju, yapvo wanadamu piya ngwadjo hufa, ye madjini ngwadjo hufa, hayina mbendru ilo na roho, ze mbuzi, ze mbe piya, ngazidjo ulawa duniani zihise, ngazidjo hufa, ye malaika ngwadjo hufa, إلا من شاء الله. Bali wala Mungu yatsohandza, harimwa Qur'ani heleza, فيوم ينفخ في الصور, katwanu ngwadjo kaufa bali wala Mungu yatsohandza, yani wo nde daika Jibril, kana ufa hele djudju. Arelewendro. E malaika ngwadjo hufa, walo mbinguni, na harumwa ardhi. Sha ngapvo malaika spécial, kwatsofa hele djudju lile. Le trompette, kalivuzilwa ngapvo wandru watsodjo hufa hele djudju lilo. Yani wo Israfili, wola yavuziya, kana ufa hele djudju, oka nde yavuziya. Hama nde daika Jibrilu, okana hufa hele djudju ilo livuzilwa. Hama nde daika Mikailu, wola ukonyese mvua, kana hufa hele djudju ilo. Hama nde daika wola Malakul Mauti, urengoze roho, okana hufa hele djudju ilo. Hama nde Hamalatul Arshi, ye huit anges, warwaya ye arshi ya Mnyezi Mungu, wao kwatso hufa, kwana hufa hele djudju ilo kalivuzilwa, kwana hufa hele djudju ilo. Lotsi ledjo kawarenga, kwana hufa hele djudju ilo. Ladis, sha, wao ngwadjo ubaki randzi. Sha wandru wadji ndo wadjo hufa. E makafiri walo duniani piya ngwafao, e malaika ngwafao, e madjini ngwafao, wakati uwo. Ikaya malaika wao wabaki, Mnyezi Mungu ndapvo yadjo korudi yambiye daika wola mbwa Malakul Mauti, ende yarenge roho ya Jibrilu, spécial. Ngudjo enda honde daika Jibrilu nguswali. E daika Jibrilu pvala ngo sijidani. Pvala nguswali. Pvoko yo daika Jibrilu hasa djuwa eza djiri. Daika Jibrilu hasa djuwa ke dunia isa ndiso riki. Hasa djuwa ke dunia riki. Hadjuwa wandru warikiyo, ye dunia isa wandru walivuzilwa, wanadamu wasa wafu, ye madjini wafu, ye malaika wafu, yapvo wabaki wao un, deux, trois, quatre ngariwazao. E daika Jibrilu wakati ula ngudjo undriha ngo sijidani. Nge ho mbinguni, ngo sijidani. Ngutso abudu Mungu ne ze ibada za, pvoko ye udja duniani yadja pveshe mndru habari, ne wandru wasa wafu. Hadjo pveshwa mitrume, ne mitrume wafu. Yo pve hwadjangamize wandru ne dunia isa ireke. Hasa baba ko mbinguni nge sijidani nguswali, Mwenyezi Mungu yambiye ula daika wambwa malakul mauti, khudh ruha Jibril. Enda warenge e roho yahe daika wambwa Jibril. Udjenda mparisa ngo sijidani, wakati yo, ne ze ibada zahe, malakul mauti ngudjo amba, ya Jibril. Ngamono ngawe na maibada, tsirumwa ndje nirenge ye roho yaho. Yapvo bismillah itimize swala yaho yo yapvo, ba mwandzo nirenge roho yaho, apvaho wakati usa udja. Na ye ula daika ngo sijidani, malakul mauti ngudjo attaquer ula daika Jibril pvo ntsi pvala, ngudjo ka malakul mauti wo mndru mwendza djirma na nvu, ye mndru yakabili le daika lilo na mapviho 300, ngudjo ka yo tsi ndrongo nyangu, ye daika malakul mauti urongoze roho, wo tsi mndru mshashi, wo mndru mwendza nvu. Ha, wo mndru mwendza nvu una puissance. E daika ulo na mapviho 300, 600 ailes. Pviho dzima lotso baya ze mbingu. Mndru wa madungo ndo mkabili umzingara umrenge roho, uitowe. Ngudjo ka malakul mauti woye kalufanya mzaha. Malakul mauti. Jibril alayhi salam ridungo mwishiya uka ana mabawa 600. Bawa moja tu lisibala ze mbingu saba. Ndizo mndru wone djindru la daika wone fidjo. Malakul mauti ngonde msasanye ya mvure roho direct ho sijidani. Ngudjo ka malakul mauti ye kalufanya mzaha. Ngondo ya mdjile ho sijidani hula, ya mzingare gogogwa ile ya vure roho yahe daika Jibrilu ya itowe. Ikasa renge roho yahe daika wala Jibril alayhi salam. Wakati Mwenyezi Mungu ngudjo ambia wala daika malakul mauti, uka apvasa enda renge roho ya Mikail. Halafu malakul mauti ngudjo enda parisa Mikail ngwandzo yanyese mvua. Ngudjo parisa ngwandzo yanyese mvua. Malakul mauti ngwandzo yanyese mvua. Ayo, wala wambwa Mikail. Uka wenda nikwe hazi ya udonyesa ye mvua. Ende kodonyesa mvua, mvua isi